Bore da, fi di Dewi Owen, a dwi'n pennaeth Ysgol Llanfyllin, Croeso i'r teulu. Pan da chi'n ymuno ni yn Llanfyllin, da ni ysgol gydol oes. So draw fanna, gyda ni cyfnod cynradd. Welcome to cyfnod cynradd. So when you are our smallest members of our Ysgol Llanfyllin teulu, this is where you will come when you're about 4 years old and the magic really starts to happen. Ac ar ôl i chi trosglwyddo o blwyddyn 6 i fyny blwyddyn 7, dyma lle fyddwch chi'n treulio eich amser yn y rhan canolog o'r ysgol yma. So o blwyddyn 7 hyd at blwyddyn 10, dyma lle ydych chi'n cael gyd o'r gwersi. And here we are in Theatr Llwyn, a fantastic resource right in the middle of the school where a lot of you will have your assemblies every week. It's a fantastic, comfortable and professional space for you to have your assemblies. And one of the special things about Ysgol Llanfyllin is we are a very musical school. You will find pianos free for you to use dotted around the school for you to play at break and at lunchtime just to get your creative juices flowing. So this road leads from the main body of the school to our sixth form centre. Fantastic resource, which has got study areas, it's got your own parking, got a nice cafe, Cafe Cain. We are lucky enough to have our own leisure centre on site, which you as a pupil will have full use of. So swimming, squash, indoor multi-gym, it's all here for you to use. Mae'r iaith Cymraeg a diwylliant Cymraeg yn pwysig iawn i yma yn Llanfyllin. Mae gen i 2 ffrwd yn yr ysgol, ffrwd Cymraeg a ffrwd Saesneg. Ond fan hyn, mae cerrig yr orsedd sydd wedi cael ei defnyddio yn eisteddfodau dros y blynyddoedd diwethaf. Os chi ddim bach yn nerfus amdan siarad Cymraeg a dechrau bob sgwrs yn Cymraeg, peidiwch â poeni. Dwi ddim bach yn nerfus amdan siarad Cymraeg a weithiau dwi'n yn hoffi wneud o. A dwi'n siarad weithiau Wenglish, lle dwi'n cymysgu fy Welsh words am English words i fyny dipyn bach. Ond peidiwch â poeni, mae pawb yma i'ch helpu. Just give it a go, mynd amdani. Fel ysgol gydol oes, mae'r geiriau yma yn bwysig iawn i ni ac i'r ysgol i gyd, ac i'r teulu i gyd. So fel teulu, da ni'n dysgu gyda'n gilydd a da ni'n tyfu gyda'n gilydd. Together we learn and together we grow as one teulu. Wel dyna ni wedi cwblhau ein cipolwg at Ysgol Llanfyllin. Croeso mawr i teulu Ysgol Llanfyllin.